Nitwa Beki, nkaba mba nga muri quartier Taba, mu Gasenyi, Kofu Gasenyi. Muri ino vacances ndi kumwe n'umuryango. Ubu vacances imereye neza kubera yarimo akanya ko kuyaga n'abo mu muryango iwacu, yarimo akanya ko kuyaga n'abo tuvukana, ndetse ujye mu yo gufata ngo nitegure nje ku ishuri, nkabafata ngiye gukora ibikorwa, koza ibyombo cyangwa gukubura no gukoropa. Jewe ndavye mbona vacances bamereye neza. Jewe sinamenye ingene boyitwaramo kubera ntituri kumwe, ntitubana, sinamenye ingene bayitwara. Jewe muri vacances ujya mwanya mba mbyuse ngo mvuga ati ngo ntegure ku ishuri, nkaca afata nkakora akazi, nkabameje akazi, nkaca afata nkaganira n'abavyeyi. Mugabo je ndavye abandi bo muri quartier, hari igihe usanga nako baraherera, nkumva bamwe abavyeyi bakora batuka. Niyo mpamvu je mvuga ati nkuko nabivuze, jewe umwanya wo kuja ku ishuri ndawukoramwo akazi, nkafata nkaganira n'abavyeyi banje. Jewe je nyene mba nkeneye ikintu kinyumvisha ko ndi muri vacances, nkaba nkeneye kuyaga n'abavyeyi banje, kubera harya tuba turi mu gihe c'ishuri, kubera mba nashe kw'ishuri narushe n'ivyigwa, gaca nshika harya kandi papa bavuye ku kazi. Rero mu gihe ca vacances, kubera mba niriwe muhira, papa umwanya wose aza gutaha yategerezwa kuyaga. Niyo mpamvu rero je ata mwanya nkeneye wo guta, kubera muri uwo mwanya nyene mba nkeneye nibutse ivyigwa kuburyo ntazogenda kw'ishuri naravyibagiye. Niyo mpamvu rero mba nkeneye umwanya wo kwiga, mba nkeneye umwanya wo kumviriza abavyeyi banje tukaganira. Jewe nkuko wambajije ati ngo muri vacances bari baja kuyerera bakaganira n'abakobwa bagenzi babo, ivyo mwanya nawo mfise, kubera mba nkeneye umwanya wo kuganira n'abavyeyi banje kandi nkayaga n'abo tuvukana bose, kandi mba mfise hama bijye vyo gukina n'iki vy'isaku. Jewe ivyo wapi n'ibindi bintu vyo kugira ibintu vy'urusaku, mba nibereye muhira ndi kumwe n'abavyeyi biwanje, nivyo mba nkeneye gusa, kuganira n'abavyeyi biwanje. Ikintu nigiye muri buno buruhuko ni kumenya urukundo rw'abavyeyi, kubera tumarana umwanya munini turiko turayaga. Ikindi ni kumenya uruhara rw'umwigeme mu rugo, ico ajejwe n'ico amaze mu rugo, kuzinduka gukora akazi ko mu rugo, isuku, kuyaga n'abo muvukana. Ivyo nzotwara kw'ishuri ngerera k'ivyeyi, nyigisha abana tuba twigana, nkabigisha ingene kwifata muri vacances, bagakora isuku, bakayaga n'abavyeyi babo, bakayaga n'abo bavukana, bagakora n'ibindi bikorwa bajejwe.